Людмила Езаҭ-иԥҳа лырҿиаратә мҩа хҭысла ибеиан, лара лнапы злалкуаз зегьы аҵыхәтәанынӡа иналыгӡон. Аҭакԥхықәра ду лыцын, лажәа жәан, лус ҟаҵан, лыуаҩреи лқьиареи даҽакы иузалаҵомызт, рҳәоит Людмила ибзиан дыздыруаз, аус лыцызуаз лҩызцәа. Аԥсҭазаара акыр дыԥнашәахьан, аха даҽа ганкахьала уи еиҳагьы дарӷәӷәон. Ианакәызаалак лхы дзырылгомызт, лус лдыруан, аҵыхәтәанынӡа иналыгӡон ҳәа азгәеиҭеит акыр шықәса аус лыцзухьаз Геннади Аламиа. Людмила Езаҭ-иԥҳа лыӡбахә мҳәакәа, Аԥсны аҭоурых, аҵыхәтәантәи аҭоурых ҿыц ухаҿы узаагараны иҟаӡам. Иарбан усзаалак абри имҩаԥысуаз амилаҭтә хақәиҭра қәԥароума, уи ашьҭахь аибашьроума, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзыноума, иара нас ашьхаруа жәларқәа еидызкылаз ассамблеиа, нас иконфедерациахаз уи аҟны, уи аӡбахәума, иарбанзаалак лара лыӡбахә мҳәакәан зыӡбахә уҳәо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Акызаҵәык лара абас лыҽцәырганы, нас ижәбома, ари сара соуп ҳәа ус дыҟаӡамызт азыҳәан, илхылгаз егьи згәалашәо уиаҟара ирацәамзаргьы ҟалоит. Лара лыԥсҭазаара ус иҟан абри, нас уи кырынтә исҳәахьеит, еиҭасҳәахуеит. Абри аҵла адацқәа русура еиԥшын. Лара лусурала аҵла гылан, лара иҟалҵоз ала аҵла аԥсы ҭан, ҳа ҳусқәа рыԥсы ҭан, аха лара дубаӡомызт, лара сыжәбома ҳәа даагылар аҵла ион. Людмила Аргәынԥҳа аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбаразы имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын. 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы Людмила Езаҭ-иԥҳа активла лхы рылалырхәуан уи аамҭазы Аԥсны зхы зкуаз ауаажәларратә еиҿкаарақәа, лымкаала Аԥсны жәлар рфорум. Анаҩс Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан Людмила Аргәынԥҳа аус луан Гәдоуҭа, Кавказ ашьхаруаа жәларқәа рконфедерациа аштаб аҿы. Уи лнапы ианын агазеҭ «Конфедерациа» аредакциа азура. Аибашьра ашьҭахь Жәлар Реизара актәи ааԥхьараҿы референтс аус луан. Аԥхьатәи абри иахьатәи парламент ҳәа зыӡбахә рҳәо, саргьы сызлаз парламент, убри аиҿкаараан уи илхылгаз атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Уа иаҭахын абжьқәа, уа иаҳҭахын ауаа, аԥсуаа, Аԥсны ахақәиҭра иадгылоз ауаа рхыԥхьаӡара, нас усҟан хазы аԥсуаа егьи ҳәа ус иҟаӡамызт, ҳаиламызар, ҳашьцәеи ҳареи ахысқәа ирҭакны азыҳәан аԥсуаа еиҳахар акәын, аԥсуаа хыԥхьаӡарала мацара акәымкәа, хшыҩлагьы, зыҟаҵаралагьы еиҳаз ауаа еидкылатәын. Убри аҟынтә илылшаз даара ирацәоуп. Людмила Аргәынԥҳа занааҭла економист-географ ҳәа дыԥхьаӡан. Лзанааҭ ала аус луан Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аҿы. Людмила Аргәынԥҳа Плеханов ихьӡ зху Урыстәылатәи ауниверситет аҟны дахысит аредакторразы ҩышықәсазтәи акурсқәа. Уи иабзоураны Людмила Езаҭ-иԥҳа дыпрофессионалтә редакторны дҟалеит. Аԥснытәи ашәҟәҭыжьырҭақәа рҿы лнапы иҵалгахьан хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи русумҭақәа. Людмила Езаҭ-иԥҳа ҟазшьа бзиаӡак лыман. Уи агхақәа риашара акәӡамызт хықәкыс илымаз. Ашәҟәы иаҳәо, идеиатә ҵакыс иамоу, иаанарԥшуа, абри дазхәыцуан ианакәзаалакгьы данаԥхьоз. Сара дсымбаӡеит ҵарауаҩк, дакадемикзааит аҭахызаргьы, даҽаӡәызааит, ҵарауаҩк дсымбаӡеит, абри ашәҟәаҿы иҽеимкәа арҽеирақәа алылгалеит ҳәа зҳәоз, избан акәзар, ирацәангьы алалгалон, аха лара иалылгалоз лдыруан, аԥсуа ҭоурых лдыруан, аҟазшьақәа лдыруан, рыламыс, рыпату еиқәҵашьа зегь бзианы еилылкаауан азыҳәан, иҟалҵоз арҽеирақәа урылакьысыр ҟалаӡомызт, убасҟак баҩхатәрала иҟалҵон. Аамҭақәак рзы Людмила Езаҭ-иԥҳа принцип ӷәӷәа аалырԥшит аԥсуаа рҭоурыхи ркультуреи атәы зҳәо аусумҭа ахьчаразы. Лара еснагь гәалас илыман хықәкыла аредакторра знапы алазкуаз аҿар рхыԥхьаӡара ахьмаҷыз, илыдҵаалоз зегьы лԥышәа рымылдон, рҳәоит уи аус лыцызухьаз. Гьаргь Ӡиӡариа иусумҭақәа 60-тәи ашықәсқәа инаркны иусумҭақәа рызегьы есымшагьы зыгәра игоз редакторс иамаз лара лакәын. Инал-иԥа Шалва Денис-иԥа иусумҭа «Этническая история абхазов», убри шаҟа ахылҿиааз жәдыруеит, аимак-аиҿак ақырҭқәа иҭрыжьӡомызт ашәҟәы, убысҟан лара редакторс дахьамаз азыҳәан, лусура ашәҟәҭыжьырҭа алашараҿы аус ахьылуаз дамхны, ашкол, 17-тәи ашкол ашҟа адиректорс деииргеит, убра даԥырыргаразы. Ҳаетнологцәа, антропологцәа, ҳаҟәша зегьы аусуцәа, русумҭақәа, шамахамзар, Капашавиӡе лусумҭа Ҭарџьман-иԥа, Ачуба иусумҭақәа рацәаӡаны, Умар Маан иусумҭақәа, ҳҭоурыхҭҵааҩцәа Воронов иусумҭақәа шәҭахума, Бӷажәба итәоума? Людмила Изаҭ-иԥҳа лыԥсҭазаара иалагӡан аԥсуа жәлар рзы илылшаз рацәоуп. Иахьа лара дыҟамзаргьы, уи лыхьӡ Аԥсны аҭоурых иазаанхоит. Еиҵагылоу абиԥарақәа рзы акәзар, лыхьӡ ҿырԥшыганы иаанхоит. Фатима Гергеԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.